Chini parani bumung kha Panbua. PS hwnkhe bo jaga? PS Salema. Block hwnkhe? Block bo Salema RD block. Oh, tin mo tam wng sagri mo tin tam? Mo wngkha tini sorkari jagao Panbua panchayat ni under o kaisa community hall tongo, agi school nok tongmani. Hingke school nok tongmani jagao sekha, borok semani pore hingke tabuk khe o jagao tabuk kaisa chwng tabuk grambasi hisabe community hall hisabe kaisa chongjakha. Hingke o jagao tabuk nukjakgo je haste haphang BJP IPFT jot sorkar phaimani pore BJP ni bodol rok oro sorkari jagao party bai swnam tongkha. Hingke ah jaga sorkari jagao bahai khe borok party bai swnamkha, abono chini khao chini swngmung. Jaga chwng nukjak tongo, sorkari jagao BJP kunu borok rokni, kunu bodol rokni, kunu rajniti bodol rokni kunu kichu borok party bai swnamya. Kintu ah jagao tabuk borok BJP ni party rok tini sorkari jagao party bai swnam tongo. Abono chini swngmung. Nok ta bongno tam kwchana muchungo je o Chwng party kwchana muchungo je BJP tini party wngwi sorkar haphango phai sokphaikha, ah jagao tini borok bahai khai sorkari jagao party bai swnam mankha. Abono chini swngmung.